Mi bro, no me siento muy bien. Yo creo que no podré hacer más video en YouTube. Es porque mi gato se siente mal, entonces me da mucha lástima. El gato se llama Prey. Camina un poquito mal el gato y no caminaba así. Pues es que el gato se recupere, cuando se recupere podrá volver a hacer videos con él.